Hello, praise the Lord. Sob family members khan logote Isor la naam pra salam janai di ase. Moi apni khan sob logote Isor laga kotha bishi din hoise, punchabo napara hoi kena bishi mon te bi ekta restless thake, hoile bi ami khan bi church ministry te thaka karne ami khan ki ki enika kuri kena time bi olop congested nishina bi hoi jaise. Etu karne hoile bi aji tu ki hoile bi Isor laga kotha tu apni khan sob logote punchabo koi kena moi yate aji yate ekbar yate bohi kena ase. Etu karne kiman jon etu message, etu video tu sai ase, apni khan sob logote bi thank you so much. Aro jodi kunba notun thakise koile mane ami laga channel bi subscribe kuri dibo karne apni khan logote janai di ase. Olop din hoise apni khan logote interaction noha tu hoile bi, apni khan bhabona nakuribi, ami khan tu apni khan logote phaorise de, apni khan logote relationship nathaka hoise de, enika bhabona nakuribi. Kile mane apni khan laga everyday te ami khan videos khan on kura time te apni khan laga bhal bhal comments laga notification tu ahi thake. Apni khan la bhal bhal comment khan bi dikhi kena bishi mon te ekta motivation bi pai, ekta bishi khushi bi ase. Etu karne aro apni khan laga bhal comments khan dikhi kena thaka nishina ami khan laga ministry tu apni khan subscribers khan kiman jon ase apni khan karne narukhi kena pratna te yad kuri di ase de koine etu bi apni khan logote janai di ase. Once again apni khan sob logote bi thank you so much. Etia aji laga din te moi apni khan logote Isor laga kotha short pra share kuribole mon jai ase. Aji laga topic tu ki ase koile mane free to choose na. Ami khan dam noloi kena ini pra free pra chuni bole laga etu la topic te hi moi apni khan sob logote share kuribole mon jai ase. Yate ami khan Bible te from Genesis to Revelation ami khan bhal pra sai kena ahishe koile mane throughout the history of the Bible na ami khan bhal pra puri kena ahishe koile mane Isor pra tu sob manu khan ke God has given a free will na. Isor pra tu sob manu khan ke humanity, prithibi te kiman manu ase sob manu ke Isor pra hi etu free pra choose kuribo karne Isor pra etu free will tu ami khan sob ke rakhi di kena ase na. Yate Bible te ami khan koa nishina saishe koile mane Isor tu God has never ever forced anyone to follow him na. Ekta Bible verse ekta enika kotha bi nai de. Isor pra tu apuni ki hoile bi ami ke follow kuribo lage, apuni ki hoile bi etu kuribo lage. Isor pra tu kun ke bi force kura nai. Hoile bi God has given a free will. Sob manu khan ke hi free pra chuni bole laga, bhal biya na chuni bole laga Isor pra etu ami khan logote etu option tu free will tu, etu ami khan logote rakhi di kena ase. Hoile bi tate, however, there is a consequences na. Ami khan bhal biya chuna time te there is a consequences in every decision we made de. Ami khan bhal biya chunia time te tate ami khan logote consequences thake. Yate ki ki laga bhal biya laga consequences moi olop apni khan logote koi dibo. Yate ami khan first tu Genesis te ami khan saishe koile mane Isor pra hi Adam aro Eve ke banaishe na. Adam aro Eve ke banai kena Eden Garden te takhan ke bhal pra rakhishe to. They were having a good fellowship with God. Isor logote bhal relationship thakishe, bhal tai khan close hoi kena Isor logote fellowship loi thakishe na. Aro Isor pra tai khan ke garden te fruit sob, yate fruit kiman ase sob tu khabole pare, hoile bi ekta fruit tu, ekta ghas laga etu phal tu nakhabi koi kena Isor pra Adam aro Eve ke koishe to. Adam aro Eve, they had an option na, free choose kuribole takhan logote option thakishe to. Isor laga kotha mani kena, etu Isor pra ki nakhabi koishe etu nakhai kena Isor logote bhal relationship thakibo para laga option thakishe to na. Hoile bi they choose disobedience na. Tai khan disobedience, Isor laga kotha namana hoi jai kena hi tai khan laga life te etu blessing takhan laga life te Isor pra takhan ke Eden aro Eden laga garden pra takhan ke ulai dia, takhan dukh pa ami khan sob yate Bible te ami khan dikhi pai na. Etu Adam aru Eve laga life te. Aru bi ete Genesis chapter 6, 7, 8 te ami khan etu tinta chapter te bhal para purishe koile mani tate ekta righteous man dikhe de Noah koi kena na. Isor para hi Noah ke koishe, ami pani para hi sob tu harai dibole ase, sob loi jabole ase. Etu karone apuni prachar kuribi manu khan logote. Tai khan laga biya para, tell them to turn from the wicked. Tai khan laga biya para turn kuri kena ami logote ahibi na. Noah para Isor laga kotha huni kena prachar kurishe to, repentance laga prachar start kurishe to na. Aro Noah para prachar kurishe to, hoile bi manu khan tu Noah laga kotha, Isor laga kotha loga la nohoi kena ulta tai khan tu Noah ke hasai di thakishe. Manu khan logote option thakishe to, tai khan Isor laga kotha tu huni kena hi tai khan laga life tu etu catastrophic flood para tai khan bachi jabole laga tai khan logote option thakishe to. Hoile bi, they choose to disobey, they choose to grumble na. Tai khan ulta mock kuri kena, Noah ke mock kuri kena, ketia Isor para koa nishina pani patha time te khali Noah la family ekla bachishe, manu sob mori jaishe. Yate Genesis yate 22 te ami khan aro bi dikhi pai Abraham laga life te na. Abraham, Genesis chapter 22 te Isor para Abraham ke koishe na, jai kena apni laga chokra tu ami ke offer kuribi, ami ke sacrifice kuribi koi kena Isor para Abraham ke koishe. Abraham logote tai excuse kuribole option bi thakishe to. Abraham to Isor ke tai, "Isor, apuni iman sal para moi ke, moi nathaka laga, moi apni ke pratna kura to apni moi ke dishe. Apuni kile loi ase na? Moi nidibo." Abraham logote option thakishe to. Kile mani Isor to Abraham logote, "Abraham, apuni ki hoile bi apni laga only son itu Isaac to apni moi ke sacrifice kuribo lage." God force kura nai to, Abraham ke force kura nai to, khali koishe to. Abraham logote option thakishe, hoile bi Abraham choose to say yes. He obey God. Abraham to Isor laga kotha mani kena tai Isor ke obey kura karne Abraham laga life te kiman dangor blessing paishe, ami khan sob yate dikhi pai ase. Yate 1 Samuel chapter 17 te, yate bi ekta bhal ekta story ase. A name called David, na? Ami khan sob jani thaka laga. David aro Goliath laga story tu kun najani ho? Bacha bacha Sunday school bacha khan tak bi jani ase na. David para Goliath ke mari thaka la kahani tu ami khan sob jani ase. Yate ekta ami khan jani bole thaka tu, David para ketia Goliath ke marishe, David was not a soldier. He was not a trained soldier. He was just a little young boy. Tai tu just a shepherd boy thakishe. No one forced him to fight with Goliath. Kun para bi tai ke force kura nai. Hoile bi, he choose, he take that opportunity to serve the Lord. Tai itu opportunity pick kuri kena Israel laga naam pra, ketia Israelites khan pra Philistine khan age te, army khan laga age te jai kena war kuribole bhoi kuri thakishe. They were fear, tremble by seeing the physical structures of the Philistine army. Bishi bhoi khai thakishe tai khan tu. Hoile bi David tu tai Isor laga naam loi kena ja tu, Isor pra tai ke grand victory dishe tu. Isor pra tai ke success dishe tu. Yate, na? Aro bi Old Testament te, Daniel chapter 3 te, very interesting. One of the most interesting itu bi, Shadrach, Meshach and Abednego, tai khan tinjon. Iman bhal pra Isor ke serve kurina thaka laga, ketia raja pra gold statue banai kena, ya ami laga palace te, ami laga kingdom te, kiman manu ase, sob tu bow down kuribo lage. Bow down kuri kena, itu gold statue ke worship kuribo lage. Nohoise koile tu, ami tai khan ke morai dibo, na? Ami morai dibo. Kun pra obey nokuribo, tai khan ke punishment dibo. Shadrach, Meshach and Abednego, they have an option, na? Raja laga kotha mani kena, tai khan laga life bi save hobole tai khan laga option te thakishe tu. Hoile bi, tai khan khara kurishe de. Kuntu galti ase, itu te tai khan khara kura nai de, hoile bi, tai khan, they choose to obey God. Tai khan iman manu laga age te, na, raja pra inika koile bi, raja laga kotha nahuni kena, tai khan itu gold statue ke tai khan bow down kura nai tu. Tai khan khara kura pra, raja pra dhuri kena tai khan ke ketia jui te halishe, na, jolai dibo karne, Isor pra tai khan laga midst te kam kuri kena, tai khan tinjon ke bachai dia. Shadrach, Meshach, aro Abednego takhan la jivan te bi ami khan dikhi pai ase. Ami khan prithivi te saishe koile mani, Isor pra hi sob manu ke, apni ami ke, each and every day, each and every single moment na, Isor pra apni ami ke moka di ase de. Isor pra apni ami ke opportunity di ase, bhal rasta tu ami khan ke chunibo karne. Hole bi, it's very pathetic na. Manu khan prithivi te manu khan ke saishe koile bishi mon bi bikhai. Why? Because tai khan bhal rasta te chuni kena bera bole laga jaga tu tai khan ki chuni ase? Pleasureism na. Nije pra ki kuribole mon ase, Isor laga icha te nohoi kena, nije laga icha te hi, nije pra hi solution bisari kena hi, nije laga icha te hi bera ami khan bishi itya prithivi te ami khan dikhi pai ase. Aji moi apni khan sob logote kobole mon thaka tu, Isor pra apni ke hodai din, apni ami ekta Isor laga age te na puncha, komjori manu, papi manu hoile bi, Isor pra, God has given us an each and every new day to our life. Isor pra ami khan ke opportunity di ase. Etu karne moi aji apni khan logote kobole mon ja tu, never miss that opportunity. Isor pra apni ke etu bhal samay dia tu, etu miss na kuribi. Hoile bi apni ki kuribo lage? Choose God, na? Apuni janishe etia bhal biya tu ki ase, apuni jani jaishe. Ami disobedience choose kurishe kole mane ami laga life tu kinika end kuribo, apuni jani jaishe, ami jani jaishe, na? Ami bhal laga Isor ke chunishe kole mane Isor pra kinika joa time te manu khan laga jivan te, na? Shadrach, Meshach, Abednego, etu David laga, Abraham laga, Moses laga, tai khan laga time te Isor pra kinika kam kurishe. Etu nishina hi apuni ami laga jivan te kam kuribo tu. Kile mane ami khan laga Isor tu badli laga Isor nohoi tu. Poila te ja time te Adam aru Eve laga time te pra itia tak he is the same God. Manu tu badli hoi hole bi Isor tu kitia bi badli nohoi de. He is still the same God. Tai kinika Noah laga jivan te, David laga jivan te, Abraham laga jivan te kam kurishe, Isor pra hi apuni ami laga jivan te bi inika kam kuribole ase. Jodi apuni ami bhal laga rasta hi chunishe kole mane. Etu karne aji apni khan sob logote moi encourage kuri ase, bhal hi chunibo karne. Ite Joshua chapter 24 verse 15 last phale bishi bhal yate likhina thaka. Ite Joshua pra koishe, "Me and my family, me and my house will serve the Lord." Na, Joshua pra koishe, Israelites khan kitia Isor pra tai khan ke promise kuri kena, promise land te, Egypt pra tai khan ke Canaan te loi kena aha piche te, itu Joshua pra Israelites khan ke koishe, apuni khan ki kuribole ase, apuni khan wapas, na, apuni laga forefathers khan pra itu idol worship kuri thaka, tate wapas jabole mon thakile bi, na, jabi, na, aro apni khan jodi Isor, kuntu Isor pra apni khan ke itu Canaan te ponchai dishe, itu ke worship kura tu biya ase bhabna kurishe koile mane, apni khan la khushi, choose for yourself. Joshua pra koishe tu, hoile bi, but as for me and my house, hoile bi, moi aro moi laga parivar, moi aro moi laga family tu Isor ke serve kuribo. Moi aro moi laga parivar tu Isor ke chunibo, koi kena yate Joshua pra koa iman bhal kotha ami khan Joshua chapter 24 verse 15 te ami khan dikhi pai ase. Aji itu prithibi te manu pra Joshua nishina khara kurishe koile mane, ami khan manu te, ami khan prithibi te yate biya kam hua tu komti hobo. Joshua nishina apuni aro ami pra Joshua nishina khara hoi kena family te na initiative loi kena Joshua nishina stand loishe koile mane, ama baba laga majate, maiki mota laga bachate, na, ama baba bacha khan laga, na, inika manu laga majate hatred spread hoi thaka, bhal kam komti hoi kena thaka, na, biya kam hi age age hoi kena bishi olai kena thaka tu itu komti hobo de. Jodi apuni ami Joshua nishina stand kurishe koile mane. Itu karne apni khan sob logote aji encourage kuri ase. Ahibi, ami khan mili kena eki logote Joshua nishina stand kuribo. Manu khan pra, forget about others, na? Manu khan pra, tai khan pra stand kuribi, na kuribi. Don't look them. Tai khan ke nasabi hoile bi, apuni ami Isor ke sai kena, Isor pra ami khan ke free will di kena ase. Chuni bole ami khan ke free to choose itu opportunity tu Isor pra apuni ami ke hodai sam di kena ase. Itu karne ami khan bhal hi chunibo de. Apuni ami bhal chunishe kole mani, apuni laga family pra, moi laga family pra bhal kam ula, itu pra hi dunia tu bhal bhal hoi kena jabo. Hoile bi apuni ami pra Joshua nishina stand noloi kena, itu prithibi phale pra hi ami khan thakishe kole mani, dunia prithibi tu bhal nohoi kena, biya pra hi khatam khatam hoi kena hi jai thakibo de. Itu karne apni khan sob logote encourage kuri ase. Ahibi yate viewers khan kiman jon aji moi laga message huni ase, apni khan sob logote moi apni khan logote challenge kuri ase, apni khan logote encourage kuri ase. Ami khan ahibi pratna kuri kena, Joshua nishina stand kuri kena, ami khan ki ki circumstances ahile bi, no matter na, ami khan strong hoi kena hi stand kuri kena, apuni aru ami laga parivar mili kena, eki logote Isor laga naam ucha kuribo, bhal kam hi kuri kena ami khan age jabo. Isor pra itu opportunity dia tu ami khan lose na kuri kena, bhal hi chuni kena, bhal hoi kena ami khan age jabo de koi kena, itu Isor laga kotha apni khan sob logote encourage kuri di ase. Ete kiman jon pra mon di kena hunishe, Isor pra hi apni khan sob logote asis thakibole dibo. Amen.